ましょう。エリアも多いです。ですので、一応ビニールバッグを持ってきてね、私一応トイレットペーパーを持ってきました。はい、なのでだっていうのもあって、フィンランド一つの国に落ち着いてきます。これがフィンランド共和国の成り立ちで、そこに至りましたよね。まだ貧しい国なんだけど共和国になって独立をしたと。Nature welcomes you here, and now we are here in Leivonmäki National Park. 私たちその五感って言われるね、その感覚を使っているんですけど、 We can see, we can hear, we can smell, and now the best time for blueberries we can taste, and then we can touch.